Most of the people, most of the Nollywood people who are against me for something wey no concern them, they're actually doing it like, yeah, we stand with this person. But the truth is, believe me, it's envy. That's the truth. It's envy. Look at all of them. If you bring out all of them, both the men and women, line them up. First of all, I'm finer than all of them. Eweleke, guys, is the audacity for me. Hey, hey. Una see our Daddy G.O don come out come talk say people wey e be say dem dey chook mouth for this im marriage saga wey e be say e full everywhere, say na jealous dem dey jealous am. Say one be say dem dey jealous am because say im fine pass all of them. Hey, hey. Now dem really talk am say who get e head, e no go get e cap. Who get e cap, e no go get e head to put am. You understand? Na be this Yul Edochie own so. Una just imagine. So people wey dey support Queen May now, na jealousy dem dey because say you fine pass dem. Woman wey you use small pikin body, she dey that kind 16 years wey e be say una dey friend each other. You no get 1 naira for pocket. She gbine no gum you. You tell her make she marry you. Na you use your mouth talk am o. Nobody force am put for your mouth. She come say yes, say she go marry you. Today, wetin you wan take pay her back? Eh? Guys, the fear of court is the beginning of I no marry Judy Austin. Na skit two of us dey do. Just imagine. Eh? Woman wey be say e born for you now, now you go talk for court say you no marry am, say na skit two of una dey make. Guys, I no know. I go leave the full video for una, make una watch am. Just imagine wetin big man come media come talk say dem dey jealous am, na im make dem dey side im wife, because we fit still call am im wife since e be say the divorce paper e still dey on process. You understand? Na wow, when I see this thing, the thing shockalize me. I say, is the audacity for me? Eh? Na two of them go come social media. Eh? Mommy G.O and Daddy G.O, they go come dey flaunt their self for social media when e be say their own dey their body. This man, make him know say before him marry Judy Austin, the grace wey e dey upon him head, e don comot, because nobody dey drag am legelege. Nobody dey give am gbasgbos for social media like this before. You understand? He was well-known, respected man. But today, nko, e don become rat wey don fall for ground, wey be say children go use leg kick, dem go pass am. Anyway, make una share this video. Drop una own opinion on the comment section. Guys, make I leave una, make una watch the rest of the video. See you all on our next one. Bye. Most of the people, most of the Nollywood people who are against me for something wey no concern them, they're actually doing it like, yeah, we stand with this person. But the truth is, believe me, it's envy. That's the truth. It's envy. Look at all of them. If you bring out all of them, both the men and women, line them up. First of all, I'm finer than all of them to start with. I'm doing better. I'm doing better. I'm doing better than all of them. There are some of them who have earned 150,000 per movie for the past 10 years. They don't grow. You know, so for them, it's envy. You understand? This is a time to, oh, this guy wey don dey pain me. Finally, you understand? Something to drag on. Thank you. And then, aha, do you understand? Now they found something and they feel like matter wey no concern them. You don't know how the matter take start. You don't know anything.